Ni mae'r 7 munud gorddi yn edrych ar y system o fwydo yr anifeiliaid, y defaid a'r sweds yn berthnasol heddiw, ond edrych hefyd sut i fesur y cnwd, sut i weithio allan faint sy'n ar y cae ac ar y fferm, a beth ydy gofynion o defaid yn yr adeg yna, a sut mae'n matcho'r ddau efo'i gilydd. Da ni hefyd wedi edrych ar gweddill y ffarm, sut da ni'n pori'r defaid mewn rotation wedyn o mis Mawrth drwal i mis Ebrill lle maen nhw'n wyna, a'r manna wyna wedyn da ni ddefnyddio drwy mis Ebrill. So berthnasol wrth gwrs bod ni'n edrych ar y holl ffarm, y system, beth ydy maeth y gwahanol gia a'r tirwedd, a sut da ni'n gweithio wedyn hynny mewn i blan sydd yn rhoi y gorau i'r anifeiliaid a'r ffarm i gyfyn.